Бүлүлугар эдер предпринимательдер тыхайстыванан жарыктаналар өксәте. Бир үтө холобурнан сидоровтар жекерген болар. Биһиг улустагы устар бөлөк бүт эдер алгаты яратта. Бүлүлугуна күндүн хелеген үс оглог эдер ялы сидоровтар жекерген тыхайстыванан ылсан туран жарыктанар баланнак. Саңа сагалачы фермерден конкурска кыттан гранылан, бехем местеле котон туттан быйылгы кыстыкка этеңге үктенилер. Бу күн котон туттамын кийди. А та офсая тюрдон тюрдон вон эти карагай олбу куроликтар дахпын, курусалар дахпын, вон ағай ахылгылар дахпын. Ыалага бахалыга саңа сағалачы фермердер курустары көрверінен 2014 сылга бәйтін бағанай қайыстыватын теремет. Пока бу котоным ари хитете хуах, вонна артытыгар посовка тутамын иди бәйем эринер тоқтур болат дахпын. Үддіттен бәйтіттен. Үппін халаған тұттар әтті ақпын, атта бұл тұппа кәмдерігер ғыламын бәемерінен мен атыға тағар әтті ақпын. Оның әйті ой оғы көрімі үліхеттер бір жән жеті тұтты ақпын. Те индікі ұнды болан ақпын. Сидоровтар анығал ғоқытта тәңі қардылан тұғы сірігер толыру қатшылыла жей өттерінен олар олар. Маннық толыру қатшылыла жейға олару тұғы кейтігер ұлыған сетігі болар. Жевін бейін проектамы бұл. Ағысты 12 Икете стадия тутунда. Кыл болды болго строительство келдер бите. Атын олого кытта теңе хааман деп күрдүк. Сайды барыктах болду. Үлели сататакка туук барыта кыллар. Анын тыы серигер эдер ичет сүрөктө агара боллар. Олор кыктак деген өкүндү эдер ыла үлөстөллөр. Тыы серигер аха кихи олор өнөп түл үлелер, үлелен камсан боллага жетти. Сөйлөр, аны көрөн. Бен үлелек боллақын ат олар арба. Ата олақ хайда тұрар, анан бол үле хуақ жан болтақ, хемби ол хемби туғынан сөйінден дұрғынан дұр, үлел бақ үлел дейат үлке аға. Білеген тұй қайыстаудың сайынларыға үгіз күргімне үлелер ұтылылар. Саңа сағалачы фермердерге араз граннар, субсидиялар көрілілер. Онан сидрафтар күрдің тұй қайыстаудығар сөпті ақкөмені тұханнаққа, ұлыс бұтығар республикаға, ұнақ сүйі ететігар сайды тақсар кұқтақ. Анна Василева, Захар Батусов, Мекенти Колесов, Саға телевидениеті, Бүрілуға.